lenaneo ke le legolo la makgulong a matala. Mommamedi ke lenaneo le legolo lena la makgulong a matala. O nepile hle die ngwana. Ke a o leboa ngwanana. Ha o shebana kono jwale metsotso ke mehlano ka morao hora ya borobong. Lenaneo ke la hao le legolo haholo la makgulong a matala. A kontumelle hle hore ke kene malapeng a fapaneng. Me a ke kena malapeng ana ke kene ka matshidiso. Ere ke kope tshepiso wa hampotle o seng hona. A ke a re. Morena ntuse ke utlwisise lefu ke tle ke tsebe ho fola ka pele ho hlora bohloko ba pelo ya ka ke fole ka pele moya wa ka o kgutse morena ntuse ke utlwisise lefu utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Motho motle dumela. Ke qadile ka pina e matla holo ya tshepiso mpotle. Morena etsa hore ke utlwisise lefu. O tlhotlhore bohloko hore ke tsebe ho fola ka pele. Ho ye mong le mong ya hlokahalletsweng. Ya neng a boloka ya tlang ho boloka moratuwa wa hae. Ha re kope morena o sengwena hore a ka tlhotlhore bohloko bona. O fole ka pele. Re nke lenaneo lena. Release ona temane Natala. Mo matsatsing ana re ileng ra bona ntho e bohloko. E otlang pelo. Re shebile ho marangrang. E bonwa le ke bana. E be ka Modimo a ka kena lelapeng lena. La habonto. Tlhotlhora bohloko ba bona. Le hona lelapeng labo a o botienwa. A kene a tlhotlhore bohloko bo. Motho e motle. Mommamedi eo ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela. Ngwanetso eo ke mo ratang. Bophelo ba hao. Thabo ya hao. Ho kgotsofala ha hao. O ske wa o beha matsohong a motho e mong. Metsotso e leshome le metso e supileng ka morao hora ya borobong. Makgulong a matala. Ha ke ne ke mametse moshanenwa ha bua. O ile a leka ho kgotsofatsa ebile a kgotsofatsa motho wa mosadi.
o ske wa etsa phoso yeo bophelong ba hao. Qala ka wena pele. Qala ka wena pele. O ske wa batla ho fa motho e mong boikarabelo ba bophelo ba hao. Kgotsofala wena pele. Nyakalla pele. Thaba pele. Bophelong ba hao bo Modimo o fileng bona, o ske wa ngola tlhatlhobo ya motho e mong. Ngola tlhatlhobo e shebaneng le wena. O seke wa ngola tlhatlhobo ya motho e mong. Ngola tlhatlhobo ya shebaneng le wena. O seke wa lla ka hore kgarebe yo utlwanang le yona ha yo fetabo. Mosadi yo dulang le yena ha o fetabo. E monna thabo e qala ka wena pele. Ho kgotsofala ho qala ka wena, kgotsofala pele. Pele o lla ka motho hore a o kgotsofatse. Metsotsong e leshome le metso e robong le sekoto ka morao hora ya borobong makgulong a matala. Lenaneo le tlang hang fela bekeng ka Sontaha. Ke a o kopa hoseng hona. Ke a o kopa ho tloha kajeno. Ho tloha kajeno ke a o kopa. Tlohela ho batla thabo ho motho e mong. Ke a o kopa kajeno. Khawana lo batla thabo ho motho e mong. Wena qala pele ka wena, o fumane thabo wena ka bowena. Inke Mike, hle monna. Metsotsong e mashome a mabedi le metso e meraro ka morao hora. Ka morao hora ya borobong. Tlohela o tsoma thabo bathong ba bang. Tlohela o tsoma nyakallo bathong ba bang. Tlohela o tsoma o kgotsofala bathong ba bang. Ha o no khona o phela le motho o phelang le yena. Ha o no khona o phela le motswalle wa hao. Hona le ntho e nkutlwisang bohloko haholo. Hona le motho ya reng bophelo ba hae bo boikarabelong ba motho e mong. O re bophelo ba hae ke boikarabelo ba motho e mong. Bophelo ba hao ha se boikarabelo ba kgarebe ya hao, ba mosadi wa hao. Bophelo ba hao wena ngwanana ha se boikarabelo ba molekane enwa wa hao kapa ba mohlankana enwa wa hao. Tjhe. Udi mahlo metsotso mashome a mabedi le metso mene ka morao hora ya borobong lenaneo ke makgulong a matala. Tlohela o phela bophelo
tlohela o phela bophelo, tlohela o phela bophelo ba o batla thabo ho motho e mong, tlohela o phela bophelo ba o batla nyakallo ho motho e mong. Mametse Lesedi FM le Naneo ke la makgulong a matala. Ngwaneso ye, ngwana mme ke batla o ya pineng hona jwale. E re ko bolelle. Bophelo a se parking lot. Bophelo a se parking lot. Bophelo a se parking lot. Ai ke hana. Nakong e fetileng re ile ra o bolella le moruti Maine hore bophelo a se rehearsal. Modimo ha o tlisa lefatsheng mona, ha wa tlela o tla paka lefatsheng mona, ha wa tlela o tla paka mona mo lefatsheng le re leng ho lona le, ha wa tlela o tla paka mona, ha wa hey tsoa o etse hore dintho di etsahale wena ka bo wena. Tsoa wena ka bo wena etsa hore dintho di etsahale. Bophelo se parking lot. Hodima hloa metsotso e 27 ka morao hora ya borobong a ko etse hore dintho di o etsahale wena ka bo wena, di qalwe ke wena, etsa hore dintho di etsahale. Ke a kopa tlohela ho ba parking lot. Drive o tswele pele, khanna tswele pele. Tlohela ho ema mono mo o emeng teng. O shebane le hore batho ba o khotsofatse, o shebane le hore batho ba o fethabo le nyakallo. Tlohela ke lefatsheng mona. Ke bua le wena ngwaneso, ke bua le wena kgaitsedi. Taba tsena tse bohloko tse hlaileng tseo le di boneng, re fetisitse matshidiso ho malapa ra re phepia. Hona jwale ke kopa ho bua le wena hore ha o kena bophelong o motho wa ntate, o motho wa ha o kena bophelong o seke wa lebella hore nye o tla o fa thabo. Thabo e lokela hore e be ho wena. Nyakallo e tlameha hore e be ho wena, ho kgotsofala bathong. Tlohela ho emisa koloi ya hao ya bophelo, tlohela ho emisa koloi ya hao ya bophelo. Kganna o tswele pele, ha e tsamaye koloi eo. O ditabeng ka jeno, o mathateng ka jeno, hobane o emisitse koloi ya hao ya bophelo. O eme nqa e le nngwe, o eme nqa e le nngwe. O shebile hore Modimo o ntate o Kreste
wa tseba ha o eme nqa e le nngwe bophelong o eme nqa e le nngwe hona mono mo o emeng teng o tlo bua dintho tse ngata hampe o tlo bua hobane o shebile hona o shebile hwane o shebile mona o shebile o eme nqa e le nngwe ha o eme nqa e le nngwe ho sena ntho e etsang ho sena mo o yang teng ka bophelo e eme koloi ya hao ya bophelo hey o tlo mmona hore ke enwa o a ntshitela ke enwa o etsa tjena ke enwa o etsa tjena ke enwa o tsamaya o ye sekolong o lo ithuta o tlo bona hore di-qualification ha di bone motho ya cheatang tsamaya o ye sekolong o lo ithuta tsamaya o lo ithuta o tlo bona di-qualification ha di mo tsebe motho ya cheatang motle ha nako a ka eme tjena ke batla o lata moruti Maine ntate Maine moruti wa ka Mofokeng e motle moya wa ka o batla hore hona jwale o be haufi le nna kwano ho be hona le motho ya emeng nqa e le nngwe moruti wa ka o na le motho ya pakileng hona jwale o ntshwarele ka hore ke sebedise mantswe ao empa ke lakatsa re utlwisise ka pelenyana e ka motho ona a se utlwisise gore lefatsheng mona a se moo ho pakwang teng mona se moo ho engwang teng mona kganna tsamaya o tswela pele ka bophelo tloela o batla gore batho ba o bolelle ba nne ba o jwetse gore we ke wena kganna tswela pele ka bophelo wena ka bowena etsa gore dintho di etsagale wena ka bowena tloela o emela motho o batle thabo le kgotsofalo mothong e mongwe wa tseba momamedi ha ke bua ke theola le kodulo lena le tsamang lentsweng la ka wa tseba hore nako ke banka Maine o na tla re ke miss call Mofokeng wa ka ngwana Chiefy o na tla tsho jwang now no tseba gore nako ke banka ya hao yo modimo wa o fileng yona nako ke banka ha o kile wa palama sefofane hona le ntho e ntle ke ratang sefofaneng o tla o bolella le moruti Maine jwalo ka ke ya ho yena ba re ho wena ha o bona hore hona le bothata mme o hlola ho hema ha ho theoha ntho e nngwe teng ka ra sefofane e o thusang ho hema e o ka nkang wa bed nkong tsa hao le molomong mona he re o thuse ho hema ha e theoha jwale sefofane se ba le mathata ba re qala ka wena pele la o tsamaya le ngwana ba re qala ka wena pele ipholose pele ba tjho jwalo e re ke thole ke late Maine e re ke late Mofokeng moruti wa ka dumela o seng ho
e re ke bele ke mmitse moshane sokwano mona moramaine dumela Mofokeng. Ntate Motaung. Khotsa phoka. Hi mana ema. Whoa. O etsang jwalo o etsa Mofokeng. Ntate Motaung. Nano lena le tsela eo le tsamayang ka yona ka jena. Hallelujah, amen. Me hona le dintho tse re tlo feta ho tsona. Oh yes. Ore momamedi a ska ba re mo sile. Oh batho. Mpa re tshwanetse re tsamaye le yena. Oh yes. Ntate Motaung. Ale hong ha o ntsetsa motheo. Maine. Ore nnete ha o hlokahale hore be o ntsollela motho enwa. Maine. Thabo ya hao e ho yena. Ntate Motaung. Ke kopa ho bua nnete hore ke ha ke thola melaetsa e mehlano. Mofokeng. Ya batho ba entseng dikhapa. Ye mong o ngotse tjena hore moruti Maine le Ntate Motaung ke kopa le nthuse. Batho. Obane ke na le dilemo e re ke bone. Ke na le dilemo tse robedi. Ke phela le yena mme Thabo ha ke na yona. Maine o reng Re Thabo hana yona mme Ntate Motaung. Nano lena ha le nka tsela eo. Me ke thola melaetsa ena. Ya re ha ke fumana moruti wa ka. ya ba ke bona ho ka lesela ka pele ho nna. Oh yes. Lenang le mmele wa motho. Hallelujah. O tloha hlong ho ya maotong. Bua Maine. Jwale ditho tsena di a buisana. Di a qoqa. Ha di qoqa ditho tsena. Ke utlwa letsoho le bua le leoto le re he monna. A the ho etsahala jwalo. Amen. Leoto le re ha ke a thaba. Ha ke a thaba ya re ke re ke utlwa leoto ha le bua. Ha bo kena mpa kapa ho kena mala. Bua ntate bua. Malare ele nna ha ke happy, ha ke a thaba. Hey. Ha ke a thaba hoba ke na le matsatsi a ka bang a mahlano. Ho sena ntho e kenang ka maleng a ka. Mme ke blame molomo. Hoba molomo tshwanetse be o ile wa ja. Eba mena hlafuna dijo di tseba o kena ka male. Ya ba mpaire ho letsoho le leoto ha le sa fumane ntho tse o tlammele. Ke ka baka la molomo. Hallelujah. Obane molomo ha batle ho ja, ha batle dijo. Banna re fokola tjena ha re a thaba ka baka la molomo. Ntate Motaung ditho di re dintho di keke tsa ba tjena ka baka la molomo. Jwale Ntate Motaung ke re ke sa shebile taba ena. Eba letsoho le leng kapo karolong e nngwe. Eba ke bona hore bophelo ba rona ba dikamano bo tshwana le mmele. Hallelujah. Bo tshwana le mmele jwalo Ntate Motaung. A se taba ya hore ha re utlwana re ratana re le kara lenyalo. Ke taba ya hore fela nna le wena nna le Mamaine eba re kopane fela ka lerato ba lerato le lona le ntse le hloka ntho re bitsang emotional intimacy. Yeah. Re khwaelana mo. Ke ka ho re le nama ile nngwe. Ntate Motaung ke kopang ke buelle momamedi wa tshebeletso ya lesedi bakeng leo. Ema hanyane fela moruti renke mabenkele. Hanyane fela Mofokeng. Lesedi FM. Ke moleng. Maine kakata Mofokeng wa ka kakata ngwana mme ke nako ena ho fihlela mane metsotsong e leshome ka mora hora leshome re tla be re nka mabenkele. Ntate Motaung ha ke phahama ke re momamedi Allah are ha se taba ya hore
ka nnete ke itshetlehile ho yena empa nna le yena re kgwaelane maikutlong re kgwaelane dikelellong re kgwaelane nameng re kgwaelane leratong ntate Motaung haeba mala a lla ka molomo utlwa molomo na o reng o bolella mala le ditho tse ding o re ho tsona haeba le sa batle o dula le nna le ntse le na le kgetho ya hore le ka tsamaya kotsi ke hore hampa e ka ya tloha molomo tla shwa ntate Motaung le ditho tse ding di tla shwa momamedi a ntshwarele ke kwetse ntate Motaung jwale momamedi wa lla hore motho ena ke a mo rata motho ena ke dilemo ke dula le yena moruti maine ntate Motaung thuseng thabo ya ka ha iyo empa thabo ha ke fumane ka lebaka la hoba nna le yena re kgwaelane lebakeng le ntate Motaung ho na le mantswe ao ke a hopolang ke kopa ho ka mathela leqhepeng la 863 a nang le metso e meraro 863 ho na le mantswe ao bebele buang ka ona hlolang pelo ya ka ntate Motaung ke kopa ho bua nnete hore ho na le malapa e tlare ha o kena ka ra ona ho na le ya reng ha ke na thabo ha ke ya thabiswa ke nge hore ke a utlwisisa ho ja ke nentse ke iphelela thoko ke le monga e ne le lebaka le lempa jwale ke neng ke dula le ha ke na thabo ban re kgwaelane maikutlong John chapter 15 verse 13 John chapter 15 verse 13 ntate Motaung momamedi ha re ho yona ke ifumane ha ho motho ya nang le lerato le fetang la ya motswalle wa hae bophelo ba hae ntate Motaung rena tshesore ha o motho ya nang le lerato le fetang la ya tellang metswalle ya hae bophelo ba hae a ska ba selfish ntate Motaung a telle motho wa hae bophelo ba hae re ke ra bana le mantswe ya reng ha ke ya thaba goba jwale ntate Motaung momamedi hore nna le yena re nama e le nngwe mme ntate Motaung ha ditho tsa rona se seng se sa batle ho etsa ntho e itseng ntate Motaung ka nnete hone ho tlisa bothata mmeleng hobane o batla letsoa le sebetse leoto le sebetse leihlo le sebetse empa ha o ka ba le twantshwano jwale ntate Motaung moruti wa ha re se re le mona momamedi potso ke ena o tla phela jwalo o fihlela neng o tla phela jwalo o fihlela neng ha re ska ba ra e loba o tla lla jwalo o fihlela neng maine ha re hane ena ya hore thabo ya hao e ho yena re a tseba ke baby ya hao re a tseba ke love ya hao re a tseba ke skate sa hao re a tseba ke motho wa hao ha re hane papotso ke ena ebe o tla lla until further notice thabo ya hao e tla fela until further notice ntate Motaung ntho ha e sa sebetse fate sena o se tshelletse moruti wa tshela manyolo wa leka mekutu yohle le mawala fate sena ha se sa behe fate sena ntate Motaung ha se sa hlomele hantle makala re a bona o senya manyolo a hao senya metsi ya hao o senya le nako ya hao haleluya hobane ntho e tshellang keke ya mela haleluya ntate Motaung ke kopa ke eme mona hanyane re etse tente haeba ntho ena ha e sa phela sefate se netefaditse hore ha ke phele ntate Motaung o ka etsa eng kapa eng potso ke ena na o tla phela jwalo o fihlela neng ntate Motaung ha e sa sebetse ruri ha e sa sebetse o senya nako wa tseba la ho ka reka mablomo ha e sa sebetse o senya nako ntate Motaung le ha o siena ka mo etsetsa ngwana o senya nako ntwena ha e sa sebetsa moruti maine ntate Motaung moruti e mong ya o mo tsebang haholo
o re motho o tloa ka thabo heno o ya ka yona lenyalong. Ntate Motaung, O tsho jwalo moruti o re thabo kore wena ka bo wena o lokela hore o be le thabo ke se ka batla o thabiswa ke maine le nna ka bona ke be le thabo ke se re ho sane ke se ka blame maine hore ha mphe thabo ha ke tseba be ke bua tsona. Ntate Motaung mongodi enwa ke dumela hore hona le lehlakore la tshwanetseng be o re neile lona a re fa a statement sa hae Thabo maine thabo ha re thabo o tloa le yona hae hey maine ha o fihla moo yang kapa ha o kopana le motho enwa eba re tshela thabong a ile nngwe ba re nama ile nngwe jwale ba re tsamaya mmoho ka thabo e kopaneng. Ntate Motaung ke kopa ho bua nnete ha mmema Motaung a tlwaetse ho lokisetsa dintho tsa hao a o ngwathela ka nako e itseng ha tlisa dijo a tlisa metsi o hatlela o fa ntho ya ho phumula matsoho a beha plata e nngwe ka fatshe a beha dijo tsa hao a o tlisetsa mohlang a sa etse ntho tseo. Ke bua jwalo ka monna wa Modimo o tsebe ke mohlang o sa thabe o tla kena hore jwale o so etsa ka tsela e feng ha o so o di kenya o ntong mpolella hore ke tla di nka ka mokapo o mpolella hore ke tla itshella dijo. Ntate Motaung mongodi yena ke dumellana le yena thabo o tloa le yona hae. Amen empa ha o keta o itshela ka pitseng e le nngwe ke hona mo mathata a leng teng a ke re ntho e ke love Ntate Motaung. hey love mmona ha o eme o le mong ha o eme o le mong ha re se re le babedi jwale ntho nngwe le nngwe ya rona e ya kopana ke ka ho a tla o letsetsa re ko hopotse hobane o utlwe ka karolo e nngwe ya hae ile empa potso ke ena Ntate Motaung moruti wa jwale ha e se sa sebetse ha e se shwile na o tla ema pela ntho eo le dilemo tse 20. hallelujah moruti maine bua hape kapa until further notice. ai maine Ntate Motaung ha e ba sa sebetse tshwanetse o etse qeto jwale e qhwaelana le taba e re yang ho yona goba o tshwanetse o tlohele thaba yeo Ntate Motaung ke dumelana le yona ha o lo thaba lenyalong o kena le thabo ka gara lenyalo kena le o kgotsofala o kena le kgotsofalo lenyalong kena o kgotsofala gobane ha o keke wa kena ha o keke wa kena thabo e le siyo maine o ba mofuta o tshwenya moruti maine be hantle o fetoa sepepello le borotho hallelujah o lela stock switch le panana ka nako e le nngwe hallelujah o batla ntwana o sa tsebe hore na maemo a ditjhelete a jwang hallelujah hobane wena o tlwile o sena thabo mme o nahana thabo ya hao e ka hara lenyalo ha e sebetse jwang re tloa le yona re ilo e haha re ya pele. Ntate Motaung bothata ba o kena le motho ya senang thabo ntle ya hore e tlo ba sepepellwa le borotho moruti maine e bua o tlo fetoa neni ka tlung ka fetoa neni ha o sena thabo moruti maine o sena thabo ha o ka tlung ka mona o sena thabo mamaine o tla ema hlooho gore jwale ke etse jwang ka motho ke etse jwang ka monneno a tletse mmeno hanong bona ke etse jwang ka thuso ena ya tletse mmeno hanong hobane ha ana thabo ha khotsofale ha ana nyakallo ha phumuli ha ikona mana. Ntate Motaung ke karolwana e nngwe hape goba dinoka e hlile noka e tlatswa ke dinokana. Amen jalo fumana yena ke kopa Ntate Motaung ke kenye reverse ke qetellena ya hore jale motho ena ha kena sena thabo amen a kena sena kgotsofalo o tlo sebetsa wa pele ka tlung ka mona o tlo sebetsa le sepepello le borotho amen hobane o khotsofatswa ke ntho nngwe le nngwe ha ona ntho e bohloko jalo ka ya bobedi o tlo mo babysitter ka tlung ka mona o nesana le yena ntho tse nyane o nesa mo mamedi nkutlwe motho wa mo etsetsa tsohle ma jale yenwa ye re buang ka yena ke a sena kgotsofalo monna Modimo o itse khi ka ga dikolo hallelujah ho ntsa ga eba wa ngata o tlanketsetsa hela mosadi ye re dule fatshe ntate dula fatshe le mofumahadi wa hao a ke le lokise e dule hantle Ntate Motaung thabo e qala pelong ya hao qala pelong ya hao thabo wa tseba sephiri ke mo moruti
le mohlang e le kopanetseng e sena le mathata Yes. ho ntse hona moruti ba inebe hantle Ebe. ho ntse hona le sisiu se le gore o hodisitswe ka sona Hallelujah. metheo ele o ile wa inewa Ah, ha thwe o thabe Thabe. e le gore ha o ka phokagala moruti maine bua le ntate Motaung hula ntate Motaung le banta la rona mo re ileng ra bua mantswe yana o be le phapusi mine. ya maswabi Hallelujah. mohlamatilo le buleang o ntsona le sisiu hape ntate Motaung sa sa thabo se tla kgona ho jara bo batho tla utlwa ba o bolella ha o manyeo he nyeo o tsamaya ka ntho tse bohloko be le re thabo yela e ntse yo jere ntate Motaung potso ke yena o tloetsa jwang e ba o so bua mantswe yana o tla emang a ile mo fitlhelane o fitlhelane mo yemeng a ile nngwe ntate Motaung itse ha o bua ka ho yemang a ile ngore no tsamaya Samaya. wa yemang a ile nngwe bothata ke Hey, tsamaya hey. modimo ha ba tlo bona bophelo ba rona bo emeng a ile nngwe Samaya. modimo ba tla re bona re tsamaya ntate Motaung Samaya. ha ba tlo re bona gore re ntse re thekesela Hey, mine. ba tla re bona re le leetong bophelo bona bo bokhutshwane Puka. ntate Motaung se re eme pela sefala Kakata Mofokeng ba. se hlongweng dipakeng tsa Bethele le Efrata ka mantswe a re tsamaya Samaya. leqhepe le re leng ho lona ntate Motaung ke 37 mashome a mararo a nang le metso e supileng buka ke ya Khenese kgaolo ke mashome a mararo a nang le metso e mehlano ntate Motaung e re a le temaneng ya 16 pa mo re yang teng ke 19 ho ya ho 21 eba bibele se bua mantswe ya ba ba tloha Bethele Hey, leqhepe ke 37 ntate Motaung 37 ke o lona morutu. ke kopa o shebe chapter 35 verse 16 Yaba batloa Bethele. ntate Motaung Me a re o santse ho le sebakanyana ho ya fihla Efrata. Rachele a itshihlolla me Yo. a ba le pelei e thata. ntate Motaung Jakobo o ntsa le leto ha ba qeta ho tloha Bethele ba se ba le haufinyana le Efrata Hey, ya ba mo bothata bo tloang teng ntate Motaung ho hopola re latele kapo re shebe tatelano ya diketsahalo ba tloha Bethele e emetse ntlo ya Modimo mme ba tseleng e yang Efrata e emetse kgaphatseho ya katleho ha ba le haufi le kgaphatseho ya ba mo Rachele nako ya pepi fihlang a itshihlong ai batho ba se ba le haufi ntate Motaung wa tseba hangata mathata a fihla kae re se re le haufi mathata a hlaha re se re le leetong ke kopa re ba shebe momamedi tatellano ya diketsahalo ba Bethele hlalosa ntlo ya Modimo tsama maile tsama. ntate Motaung mo ba yang teng ba ya Efrata e emetse kgaphatseho ya katleho ha ba le haufi mathata a hlaha Palama. mathata ha hlaha re temaneng ya 17 re ya re ha pelei ya ha e le thata Sho. e le thata e tla ka dipei Meleisi ar. O yena. ho Se tshowe. Hobane o boetse o tlelwa ke mora. ntate Motaung mmeleisi wa hae Hey. ha ntse a meneka ke bohloko ba pepi haufi Eish. ntate Motaung ya tla ka bohloko tsatsing leo empa pepi yona e tshwanetse bete ntate Motaung ka re nka be ke na le dihora tse tharo bane ntho ena e matla santsa re eme mona Ota. hoba ho na le ntho e tlang mme ha na le ntho e tlang bohloko bo teng pain teng ke verse 17 mme le sure se tshohe hobane o boetse o hlelwa ke mora temana ya 18 ya re ha neela moya Asaishwa. ha mo rea lebitso la Ben-Oni Ben Oni. e leng ho hlalosang mora wa bohloko ba ka empa ntatae
ha mo reela Benjamin e leng o hlalosa mora wa le letona laka ntate Motaung hopola hore jole se re tsamaya ka mantswe a re tsamaya ha re hane dintho e ka ka di eme empa se ka ba ema le tsona bophelo a se parking lot tsamaya o ska ba ema a ile ntho ka thabisang batho ke hore ba o siye mona le motse hlano ha ba khutla ba o tholontswe le mo palama maine palama tlemona ba tseba bolella batho ba bang hore ha isale a o siya o fetwile sekatana ska ba fa ditaba tsa hore ba bue tsamaya bophelo ba hao ha bo hlamatsehe tsamaya motho ba batlang hore a tlotla o sheba o sile number 113 ha fitla o fumane o dula number 770 ntate Motaung o dula o le mong o dula ha mona tsamaya ntate Motaung temana ya 19 ya hlonolofatsa temana ya 19 re thewa ka yona Rachele a shwa jwalo me apelwa tseleng e yang Efrata heleng e yang Bethlehem temana ya 20 re Jacobo a se fika hodima lebitla la hae ke sona se fika sa lebitla la Rachele le kajeno temana ya 21 Israele a tswela pele a hloma tente ya hae ka pele ho Migdale Edere ntate Motaung ke kopa re shebe mona ha Rachele a qeta o tsamaya a qeta o pata Rachele Jacobo o ha se fika o beha tombstone moruti maine o ya kae ha qeta o ha se fika Bibele bua mantswe ana ho 21 hoba lebitso la Jacobo lebitso la hae ke Israel obane o ila betana le lenyeloi ntate Motaung Bibele verse 21 Israele a tswela pele momamedi o hanna o dula a tswela pele a etsa tente e nngwe ka pele tulonyana nya bitswang Migdale Edere kakata ntate Motaung a tswela pele re ke nnete dikgapha di teng empa ha ke na dula dikgapheng ke nnete painite ha ke na dula bohloko palama maine momamedi ha ke tsebe na o e utlwile e re Israele ntate Motaung a tswela pele momamedi tswela pele ska ba dula dikgapheng tswela pele momamedi ska ba dula bohloko tswela pele ska ba dula maemong a jwalo ke bua ka Jacobo monna ya ile nga ba le ntwa bosiu ntate Motaung ya re mafube ha hlaha a qetelletse a buhile mantswe yana re nkeke ka o lesa pele o ntlhonolofatsa ha bohloko bo mo hlahela ntate Motaung mathata mo hlahela Bibele bua mantswe yana e re amo pata ha ketile a tswela pele momamedi lenaneo la makgulong selemo sa fela kgwedi ya 12 hlola matsatsi a 20 ska ba wa dula o tswela pele ke a tseba hore o shebile album ya hao hona jwale ka bua le wena empa makgulong e re ho wena tswela pele ntate Motaung ha re bue fela dikamanong empa hona le ngwana enwa ya nang le bohloko ba sa kgoneng ho bolaola mamela ngwanaka haeba tate Jacobo ha qeta o beha se fika o re ntate Motaung ke tswela pele o re ntata ise morena ke mofokodi wa hao ke mpe ke thekeselle maotong a hao ke a tseba tshepo tsholahana le teng ona a tla tjhojwana ntate Motaung a tswela pele momamedi naneo lena le re ho wena pele re fihla bekeng e tlang o etse qeto ba bekeng e tlang re a tshela tswela pele hahamalla pele o lebaletse ka morao ntate Motaung it's hard. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM Mafokeng wa ka re a kwala jwale ntate Motaung ha re tlokwala nyewe ntla ina le bopaki
oba Israel o etsa kgetho ya ho tswela pele. Oh yes. Me ona le momamedi ha ke tsebo rena o dula number man strateng se fe. Ke nako ya ho tswela pele. Yeah. Ndate motho hona le mantswe a nhlonolofatsang re tla ne re dule mona fela hanyane ke pa ko e bukeng ya Exoda kgaolo ke 14 le qhepe ke 16 ana le metswe meraro re ke re lukise mona bana ba Israel ba se ba le tsietsi. Exoda chapter 14 bana ba Israel mona ba se ba le bothateng hobane ndate motaung ba utlwa di itsa makolo ya Faro ka pele ho bona ke lewatle. Yes. Ba di pakeng tsa lewatle le dira tsa bona ba suhile jale ba mathela ho moshe o re ntsheditseng tsebane re phela ha monate e khepita moshe o bane mo re ntshitse re tlo shwella mona ndate motaung sheba temana ya 15 ke a ho yona. ndate motaung Jehova a re ho Moshe ke yona eng? hai ndate motaung O ntso o heletsang ho nna o batla moshe bolella bana ba Israel hore ba tsamaye. wow Ha maine ndate motaung o batlang ho nna Moshe moshe wa hweletsa walla wa koma mosheking bolella bana ba Israel ba tsamaye. tsamaya ba bolelle ba tloela o tswa dintho tse ka mora bona. Ha ba maine tsamaya ntho ke batlang ho bona bana ba Israel ba etsa ba le yona ko ba bona ba tsamaya ha ba tsamaye. ntate motaung e ka ba ntho ya sa nepahalang hore re emen a ile nngwe re tshwanetse re tsamaye. Ai. Modimo re moshe ba bolelle bona bana ba ntseng ba duletse ho llela ba jwetse kere dikgapha tsa bona di ka tingwa ke ha ba tsamaya pain ya bona pidisi e tla phekola bohloko ke ha ba ka ba tsamaya bophelo ba bona bo ska ba baeman a le ntate motaung ha re ke re shebe mona ke shebile nako mo ile hona teng ke Modimo a buang mona hore moshe bolella bana ba Israel haeba ba batla phetoho bophelong ba ha ba tsamaye. haeba ba batla hore bophelo ba bona bo ngolwe hape botjha ha ba tsamaye bolella bana ba Israel hore ba na le matla a hore ba ka fetola nalane Ha ba tsamaye. ho ska thwe ba shwele ba eme ke ba thole tseleng ntate motaung ha ona ntho e monate jalo ka re kopane le motho a le tseleng A tsamaya le tseleng ntate motaung ha o siye mo dintho di ya ka tsa tsamaya hantle bophelong ba hae le ka mona a dintho tsa hana ho tloha dikamanong a ikona dintho tsa hana motho ena ba mo jwetsa re ko fumane bile o sa sebetse bile bona o nonne okay nna ke di batle ntho tse jalo maine bona bile o nonne bona bile o tswa hela a botho ya lena sa bua ntho tse matla kana hela a bolella motho ena hao ebile bona fitlile mona o tsietswa o ntso fuwa motoho fitlile o tsietswa hela jalo no bua haholo ile ha mmeno ha re motho wa Modimo ha dintho a di etswe o nyatsa fela khalemela hoba nonana hore tšhelete ya hae ke bophelo Modimo yana yo re mo rapelang yes ntate motaung moruti maine e bue o a tseba o phoka makako o a tseba ntate motaung o siena bophelo a nna mo batla ke shebile nako mo eleng teng o fitlhela tsatsi le lehlonono la hae le thulana le yena a le letho a sebetsa o sienwa hape nako ntse a sebetsa a intlafatsa dilemong tse 10 le na le metswe mmedi ke ha a rekile ntlo yes ke letsatsi le leng ke ka wa feta moruti maine o na palameng ha feta o mmona ntse a fiela ka ntle o a ema ebile o a tsheya hore hela sa bile a sebetsa malapeng o
o letsa hutara a hlaisitse switsu se setso ntate Motaung a letsa hutara Are gore a pap mmone pap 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 papa ha o siena atamela bua le ena re tshepo no reng no re a ga o shame go ntso le mo ke nanne bophelo ba hao e tlaba ebile o bua segwanyana tjena se makemaketseng se entse improval ha ke improval na ke hela go lutlwe ntwe tse bua ore ke bona phelo wa o se entse improval ntate Motaung o no le teacher ha o so ka o kopana le improval ha o siena ore ke sebetsa mo a ke sebetse mona ke haka mona ngwanana ke bona ona tswa ke ga shenda te Motaung ke a fika khwa ke ga shefela a batla o ya kwana ya ga hai bula ka dintho di tunusitse tse pedi ka maile di entse kena ntate di phahame di tunusitse nye wa sheba kwana a ga hana number hao ke mangare ga ke na nako ya o fana ka dinomoro tsa ka ho ntho tse shweleng yes pele ha ine le jwa ntate ka lebitso la Morena Jesu re utlwile ha o batle re emeng qaileng ntate re emeng qaileng re thabisa batho ba re utlwisa mohlolo hallelujah hape le rona re a itsitelwa yes bophelo bo tshwanetse bo tswele pele ntate hlono lefatsa ngwana hao hona jwale ya entseng eto ya hore 2025 e keke ya tshwana le 2024 dikgapha tsa selemo sena a keke ya tshela le tsona ntate o tlo tsamaya bophelo ba hae bo tlo hlamatsela dieto tsa dinkang hona jwale di fetola bophelo ba hae ntate re phamisa boholo ba hao ntate ka o fetisisa ke kopa o tshireletse ntate Motaung ke kopa mo fe matla mo pate modimo wa ka ke a rapela hore sonda se le seseng dilemo tseo re di sebeditseng le yena o dula a tla ka dintho tse ahang setjhaba ntate ke a rapela hore a etseswe ke wena le tlotlong la hao ntate ke rapela hore all is ka ba ya tloa di mahlo ya hae ke rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen amen moruti wa ka ntate Motaung a re fe modimo sebaka ai jwale re a tsamaya ntate Motaung tsamaya re a tsamaya wena o sia mona na tanthola mo ke a tsamaya bophelo ba ka bo tshwanetse bo fetoe ntate Motaung moshe ke a utlwa wa hweletsa ke ba jwetse ntate Motaung hantle temanena mohlomong ere ntate Motaung maine ba bolelle maqhulong a matala hey nna ke le modimo ke re ba tsamaye ba ska ba batswadi tse ka morabona amen ntate Motaung o motle ke a leboa moruti maine tsamaya bophelo a se parking lot re tla tswela pele hape ka taba tsena re a leboa modimo o etsa hantle